Kapag pumasok sa puso ninuman, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Wrong ya pu ita? Buri mu sabian, ustung kaluguran me ing tau, manghahamak ka ng iba dahil lang mahal mo siya? Agyu mung gawang marok, uli na ning lugud mu? E ya makanta. Ing Apung Ginu ustung lulugud ya, gagawa na ing sablang mayap. Inya pin potang lulugud tamu, e mu mu gagawan ing sablang bage. Gawan mu ing sablang mayap. Uling ustung ing gagawan mu, ing paralan na ning lugud mu, marok ya. E me tune kaluguran ing kaluguran mu. Alimbawa, nyang mibuklat ya pu ing flood control a yan, ne pa? O. Atin pung metung a congressman, miakusahan yang abe ya karetang manako king flood control. Balu mu naman ding media, saliksikan do reng pamilya da. Inya pin pu ining metung a anak na nining congressman a sangkut ketang flood control, ikit de mengan ya king mamahaling restaurant. Mengan lang dinner, kayabe no reng kaluguran na. At anyang mamayad ya, binye ne ing credit card na. Ing bill na, ketang metung a meal, maygit kapit nang milyun. Ing kutang ku ke sarili ku, e ku naman sasabian guilty itang congressman. Nung tutu ping ibat la ketang flood control deng pagsustentu na karing anak na, buri na sabian pakanan neng kalaraman, pakanan neng kapamuraitnan. At potang pakanan mo ring anak mu king kapamuraitnan, potang pakanan mo ring anak mu king kalaraman, potang pakanan mu la king marok, e mu la tune kaluguran. Nya kutnan yu la pu re sarili yu ngeni. Makananu ku lang apayari deng anak ku? Migloko ko? Ginawa kung marok? Makananu kung manakitan ngeni bang nita atin kung iya pagpamangan? Aganaka ku pu nyang seminarista ku pa, atin ku pung potang Sabadu na, ing malan ku pung marinat, dadala ku na pu king guardhouse. Bakit? Kasi pu pangagat panapun, dakita na pung maku. Mabuktut ya pu i maku ketang bunsu mi kanita. Pero, balang Domingo dadakita na. I tatang ku pu kanita mamasada ya pung XLT, San Matias, San Fernando. At dedenan na ku pu king panakitan na, balang Domingo, dedenan na ku pung 500 pesos. At king kamatutuanan pu, balu ku pu kulang ya itang 500. Pero nya pung maordin kung pari, balu ku ita. Na meyari ku king pamagaral, uli da ring pawas da ring kanakung pengari. Na agyang balu kung kulang ya itang bibie nang 500 tatang ku, balu ku menibatan ya king mayap. Dakal pu kekatamu ngeni, we are willing to do what is bad and evil. Ban kanita mu, adinan tala ring kaluguran tamu. Pero tandanan tamu pu, kaluguran kung kapatad, ing Dios, ustung lulugud ya, bibie na ing mayap. Nya sana kalupa na ning Apung Ginu, potang lulugud tamu, aliwa itang gawan tamu ing sablang bage para karing kaluguran tamu. Nune gawan mu ing sablang mayap para kaya. Uling agyang manawa ka bie, manawa ing lugud mu kaya, pero ing paralan mu marok, e me tune kaluguran. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya. Mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, Linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katoliko, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, at king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ibpa tamung atsu banua, king mananu na sanang pakiramdaman na la ring panalangin tamu, king lagyu ning Anak nang i Jesus, at king saup ning Banal a Espiritu, maniksan ing kekatamung panalangin. Nga tamung manalangin. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Para king kapamisanan ning Santa Iglesia, ing balayan ning Dios, ban parati tayang sasamban ing Ginu king espiritu at king katutuan, at maging siwala ning mabilug a yatu king pamamuri keya, manalangin ta king Ginu. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Para karing magdulap king Dios king kasalpantayanan at king pamag-alinlangan, ban atagpuan de at ding maniwala keya, maging mapakumbaba la sanang tanda painturu keya, manalangin ta king Ginu. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Para karing sinugat ning bie, para karing masias na pusu, para karing bisang mamatawad o manintun kapatawaran, ban mabiasa la king kamu ning Dios, maging mabandi la king ganaka at pamikadamayan, manalangin ta king Ginu. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Para kaniting komunidad, ban bukluran na katamu ning Espiritu Santo, karing buklud ning pamikaluguran at pamisanmetung, at ding kekatang pamamuge kapayapan king Eukaristia, maging tanda na la naman ning aldo-aldo tang pamibiebie, manalangin ta king Ginu. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O reni pu ring panalangin da ring kekang anak, malugud ming Ibpa, aduan ming pakiramdaman mu la kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing daun tamu matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming malugud, bendisyunan mu iting ain mi king sakripisyu, ngening mamaus kami king banal mung lagyu, at king kapamilatan na papalyarian mu kami naman maging alang anggang daun keka, iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat kambe ning bugtung a Anak mu at ning Banal a Espiritu, metung kamung Dios, metung kamung Ginu, dapot atlu king pangapersona, e king kametungan ning persona, nune king metung a kadiosan. Uling ing pepahayag mu kekami dikil king ligaya mu, sasalpantayanan mi naman dikil king Anak mu, at dikil mu naman king Espiritu Santo alang pamialiwa. Ban king pamangilala mi king tune ampon alang anggang pangadios mu, samban mi ing kasarili na ning balang persona, ing kametungan king kadiosan, at ing pamipante king kamalan. Oini ing sasamban da ring koro ring anghel, papasyag dang alang tuknang daralit la aldo-aldo, ngami ngan pung pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli na nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan, mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, o Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, Florentino ing Obispu mi, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, ding apostol at ding sablang banal, a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mipnung lugud at kasalpantayanan, maus tamu king Ibpa. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain me ing pamayapan ampon pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka anti mu. Yampang taya pu ing kapayapan nang Kristo king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan pu. Kaluguran kung kapatad, oyni ing kaduang persona ning kadiosan na ning Ibpa, ing Ginu tamung Jesucristo, ing Anak ning Dios at ing Anak nang Maria, milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Banal. Metung a Dios, sakdal king dangalan. Metung a Dios, sakdal king lugud. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pasiknangan mu kami kabilugan a pangatau king kapamilatan ning pamananggap mi kaniting sakramento, at king pamangilala mi king kabanal-banalan at alang anggang Trinidad, at ing mapipirake nang kamitungan. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Parangalan taya pu ing Nuan a Birhen Maria. Salve Regina. Mater misericordiae, vita, dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordies oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ing Dios lugud ya, at gawa na ing anggang mayap para kekatamung kaluguran na. Nya sana potang lulugud tamu, aliwa itang gawan mu ing sabla para king kaluguran mu, nune gawan mu ing sablang mayap para kaya. Uling nung e mayap ing paralan ning lugud, e ka tune lulugud. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni kambe ning Ibpa, ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Salamat king Dios. Dios Ibpa, puri tula ing babie mi keka, king tau kapayapan, ngeni't kapilan man. O Banal a Trinidad, ilang atlung persona, metung mu ing pangaDios da king pusu mi samban la, at keka Ginung Jesus, Anak bugtung ning Dios, Jesus Ari mi la niyan, minye kaligtasan. O Banal a Trinidad, ilang atlung persona, metung mu ing pangaDios da king pusu mi samban la, at keka